Allah taala Rohingyar uzu suk tuli saiye. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Jami zimmadar hazarat ulama ikram, gronor bútore bare beggúnore onorar bái Shabbir Ahmedor torfótti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, tamam tarif Allar. Allah subhanahu wa taalar fazal karam loire onorar khadem, onorar muúntu 330 lombor par loire cumar loilam. Allah pake añí gunagarore sóigan onorar muúntu pec goríbillai ar onora nekkar ókkolore sóigan fúni amol goríbillai toufik douk. Allah subhanahu wa taala añára fottí zonor juhud mehenotore kobul ata formok. Amin. Giyó di tara, aibó di tara, asé di tara, beggúnor gunare Allah pake maf ata gorok. Amin ya rabbal alamin. Ar bái ókkol, onorare kessú dorkari hóbor, Rohingyar activist ókkolor, leader ókkolor kessú hákikot fúni añára boyes inor mazé. Beci dorkari boyes, onorattú bála laibo boyes igin, ar onorar opinion ore onora comment or mazé pec goriyo. Te añára hotá fúni sai, báiyor ki hoódde yián. Za Rohingya asó, ailla kottílla, beggúnor añár torfóttu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Toi asól hotá óilde, kemor mazé endilla gorí manúic maredde, fúnkin no hoóre gile tui de asó gurufór president buli hoór, nam loiyós, lezaiya. Tor bái Wakaruddin duniyair mazé tui giyé goi, tui hobor mazé goi, zudi faik di táki, faik ibar mazé de asé, tar uore ki abas toi diyan tui hoi faribi. Tui abas toi faribi. Tora tora hakikotor mazé de asé, buzile tora de asé, tora de asé, torar bafdada nun beci de manúic. Añára kulottú kurosso fali no fari. Kiyá? Kut loi aito de tor dada tara. Kut aniyore kurosso fali no fari. Aziya tora de asé kemon no, tora to musolman, tora fitin musolman no, tai torare hoi diya no, tar bekuf ai. Tora musolman óite bole, edu musolmanore zulum gorer de, ar usur fari honot, honot ekkán statement tulle de asé na tora? Torare tora baf sai. Tora musolman no de na baf to. Tora ere beri fuain loiyore bidecot zaigói bade nettá dhulai dhulaiyore asé, OIC ttún, Europe country ttún asé, thiañ loi loiyore tora beri fuain fali feli bole eto dilla tora theke goror tora. Tora to aiya coromor hásá nai. Ora ar aijja bura hale bidecor mazé asé. Fuain zen tora tura mura dui zar fañs kela, 10 kela sorai dito. Añára to honikkattu uggwá thiañ no loi. Foriyar nizor fua foraiyore university t fonná forai bela buli, edin duk gora fore niki? Ó Nurul Salimma, daktor Yunisiya, bal fai bal zori zar goi to. Motor kiyal kenai, torattu? Ora 78 loti na, oi daktor Yunisiya, Kutubalang mazé asé, Ukiyar thanar mazé accíli de. Há? Añí thaimi betur de así. Bizaforor kiyólla mari felaili de, cúna nak, dunuzone kuk gorí ar Libiyar mazé training dito. Torare bála gorí miyai buli, torare de ore giyós. Zaigói baade de asé, Bizaforor de asé. Ere kuk gorí ore de asé, baade de asé, sain loi loi, tora ere gili. Ar así diya Libiyar gedda birede. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar ekkán hotá fúno, ekkán decór mazé bóle ora manúic uggwá ede beca beci zalaitó. Zalaiyóre baade de asé, zehón motorot óiye hoó de bazi ókkol farar hata, ekkán urar hata mikká. Hoó de añára de asé, tuáñra añáre beci zalaiyó, zalaiyí. Meherbani gorí añí moillé ekkán ruwabda raikkó na, añáre ekkán zonot félai diyó na. Eén hoiyóre de asé, itara de motorot óiye, itara mori giyói. Itara de félai diyé. Dui tin din baade 62 din fulic ári dibar cómot de asé, ere ki buli, 62 din fulic. Faijje tiyare bañdí félaiye. Tora manúic uggwáke mari félai diyós. Toi iyá yó, Nurul Salim edde inicca zehón bal fai bal zori giyói. Itarattún de asé, añára ke fusitam bóle, thungin na redde ya. Niyo selengore itarare fusaibar buli, itara to suri uri zargói. Itarare fusaibar buli de asé, itarare ekkena lifi di. Eén hoi lifi de. Ó goru suda thungin na, eddur fanna fori ora. Uggwá añára to agatta saicca manúic. Uda tin gelas fanna dilam de. Fanna na fanna ora. Hangsa kusam tiya funda uggwá giya asé. Suwala cíl. Suwal ibar mazé asé, morsá iba zal bandí eddur lamba ere hoi no farir. Morsá zal bandí bade koumor loi koume háilde. Bade asé beggún dóri asé morsá mari hái félaiye. Yó tora ek koumore ke no bafo. Beri fenun keén goittó? Háilla binna ire asé. Ura mori gile keén goribi? Bafa gori torattu. Torar inicca de dóngco goijje, Arkanore dóngco goijje, inicca loi, Nurul Salim loi. Kiyólla? 10 kelaicca fuain edde, mole fanna óiye fuain tar aiyó, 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 Arkan azad goijjum, en hoi beggún ani. Bade hoó de ure tor gór, itarare zaite bole sarang diya fore. Tor farar oda hodi hon asé re, hoó de falana. Mahamud Miya, oda hodi hon Kalu Miya. Ukkar tana ki nam? Ei nam. En hoiyóre ite serang de. Serang di bade ibá dase uni bengore foóñsai dito. Ita en Borma asó na. Tora dase ekkena ei, itara, ó baba, ikkol air hoidde hotá ne ke ala dore ke foóñsai diyo ya. Itara buijjá dunu zonore. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Murubbi sáb, boro gori bála gori hoiyó. Mashallah, cúkuriya. Hoiyó de, cúkuriya, tóile añí beci dóngor dawan sáraram. Ki hoódde, añára tó gom gorí buddí óiye e zobanot. Ki hoódde, ekkú raite 800 point beci dóngor tó logiyé de. Logiyé de ba honnúa buli hoilé, añárar dawan sára dhaktor Halu asé de, dhaktor Halur báiye, Mahá Sidik buli hoó ehón Bangladecór mazé, horor fittíri. Era Sidik sáb buli hoó ehón Bangladecór mazé. Sitagor mazé. Sidik sáb. Toi ítare Sidik sáb loi tar górot zaite uddúa tinnán geit asé bóle, dorwan nai, añí to no zai. Maincé hoiyé de ni, añára dawan sárar manúic dara goitte gele tar hañsé gele, endilla fúni diyé riba. Toi 800 fuain loi gede añár fúdor moto bái, moto bái uggúa asé, ehón ite Dubai. Ar uggúa Hansabara Bo Hasimor fua buli hoó, Cúkur. Tar bade besara, alhamdulillah, tare nai mori giyé. Ille biya mane tenne dite logille, tenne to Jaforore mari félai bari tara saka degi to fuain bogona. Te ze tara elama ekkán bes accíl wa, sakka ekka bes soille to. Tóile tara kessú sunar duan kúlore, Bangladecor mazé kessú, ki hoódde, horor fittíri kúlle. Ere bútore uggúa añárar tal toba lage, ehón nokkanor mazé asé ya. Nam no hoiyé na. Toi íba uggúa. Inde Thailand aiccí de, Libya to aiccí de. Toi bout zone sinibo, nokkanor mazé asé ya, nam no hoiyé na. Toi rait hotá hoiyó tuñí, mashallah, cúkuriya, ya ki hoiyó, samot aró hoiyó, hoi fariba. E ma suda, sudanir fua, hálar fua hoi gail no diyo, itar guná maf óibo de. Itar guná maf gorí dile óibo de. E rok dara, rok dara hoiba de, inore. Ya ki, ya, no, ki, ya, kengore bole, ya, ki hoóde, farattú 500, 1000 dóre, 500 dóre, goru sol diya fore, tohón añára dói sára to diya fore. Aijja beinnar hóbor, ya, bagi añárar fara hañsé tai roiye, ehón aijja 1 lak tiya dóre, gór han 1 lak tiya dóre kúze bole. Añára hañsé roiye de, hoóde añára 1 lak tiya dóre kúze de, tuáñra ekta fara dile tala kúze dile. Ehón kúb, kúb, kúb bála kúze de. Arasar báiyain gile, Arasar báiyain gore, nun moris dua kúzite gile ki goribo? Foto mari foóñsai dibo, raye kare de ore ne made. Arasar báiyain de dua zasiyan zal mari, raita zal mari, ore halama zal mari gile, bidiyo gori ore foóñsai dibo. Ya ken gorer? Arasai goru kúzil ne? Arasai bát kúzil ne tuáñrattú? Fuain kúzil ne tura mura, tuáñra fuain de di no faro, ya kela mo bagire di faro. Militeri di faror. Ebbar mori zogói Rohingya, ar fet no fure biya, beci fet fujjil age, beci fet fujjil. Iya fet no fure, ar ekana ucce ase bout furaiya. Ar ekana mare. Tóile hái cúkuriya, dua goijjum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añárar goru sódda iyan beggún aram asé buli acá gorí, alhamdulillah, añí aram así. Jumma mubarek. Arkanor mazé ehón zugazug gorí faijjílam añí. Aijja cúkkurbare, tar baade ki hoódde, añára Dabain Sarar ikká ekkán mani aijjó aram asé. Sámmoto hoilé hoi no fari. Te ze manúic ókkol training dibálla logiyé ruwa, inde górot aigiyói, farat aigiyói. Ehón amotto eran somajor bela hoi 10 zon, 10 zon maraiyé bela farattú. Mane ek farattú 10 zon gile ar farattú 10 zon zaiben dile ar iya. Te teram honne soi gorer hoile Mobbillar teram, tar baade ki hoódde, giya teram ore iya Monufarar. Añára dóin zon Monufarar loi giyé hoódde illa kuna giyé. 10 zon, 10 zon, itarare larai no zai, itarare teram soi gora diye bole 10 zon soi gora furibong hoiye bole. Ar farattú goru ókkol beci loi zargoi. Maf bagi ókkole. Ordar di loi zar, ordar di no dile aiyóre keda loi zargoi, endilla ar iya. Toi endilla, toi aijja miyando 2 din fán nizam accíl. Larai nekka nangare re, toi ehón bein naloti beci abas far itara. Beci abas far, Plane ó ure de dahá zar bóle. Tóile Naikandangor bái endilla, Kollamfarar bái endilla, Tammihalir bái endilla, beggúne dua goijjum. Te manúic hodún kessú kessú Busidong goli giyé, endilla hóbor fare, ítara sóiyi hoi no fare. Añárattú hóbor ítara lodde. Ítara añárar hóbor olla, añára zeénna Arkanor hóbor olla bóle zeén telifón gorí, añára golai no fari, ítara endilla. Añáráre hámica mare, añáráre ítara sóze golai no fare de bóle. Añárattú hóbor saibálla. Toi beggún dizon Tammihalir bái endilla, Naikandangor bái endilla, ki hoó de ehón, beci abas fúna zar, Beina loi, Beina cóor loi zar, dui din nizam accíl bóle. Ar plane ó helicopter beci urer bóle. Hokkán dekér en hoór de. Toi beggúne dua goijjum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Zedún aile tui Rohingya asó, un beggúnor attarottu salam alaikum. Ehón ítara tin zonor kilip banai aijja fúnilam. Hon hoile Thungin sáb, Mir Selen sáb, Rezauddin sáb. Tuáñra tin zonor to hotá, tuáñrar hotá nai no fúnilam de. Ehón de asé, ere hotá hoila din, beggín de asé Mog babir hotá ekkán no hoó ekkán. Uda governmentor hotá, governmente hóraf goijjé de na aró zani. Ek lombor mazé báfi za foribo de. Tuáñra to, añára to uda ama manúic hono fonna no fori, bidda no fori. Mane af uggwá ye zehón hoijje, af baidda to tuaiyar af ibattú bic tula foribo. Af ibattú zodi bic no tulile, oinno abattú bic tulile tor ga gom no óibo. Yá ekkán. Baade tuáñra hoila de re, muggur far añárattú na, tuáñrare gail diya no foille, óde gail diya zadi kiyólla hoite koume boddua gore. Ó hotán ke tuáñra tin zone uni ere bútore hoóin no failla. Tuáñra koumore bácon dor, en goror, en goror. Koum fura gile bácon nan hare loi diba, tuáñra dhor manúic hare loi diba, diyan ekka báfo sai. Koum fura gile goi, koumore mari zodi furai felaile, tuáñra dhor manúic hare loi diba. Dán daite lamile ele zodi mazi goitte zodi dari goijjo no táile, mazi hare loi goribo? Iskul fanna gorar dere, iskule foinna táile, iskul dere, seragiri kengori kuwala biyar báfo na. Yián hoin no faro tuáñra. Iya tuáñra Mog babi, edin hotá hoile dere Mog loi añárattú mili táa foribo, engori beggín hoiyo. Accá, hái, tuáñra buzot yián aiccé, hoiyo dere. Mog babiye iyar bútore zedún zedún manúic mari felaile, yián ke tuáñra mana gorí no faro, tuáñra Mog babir uggwá duggwá buzilam. Aró tuáñra zikká gorí ikká manilam. Tuáñra Mog babire mana ke gorí rain no faro. Tui mana gorí rain no faro, dere añárattú zano, tui military bóli dibela fore diri. Tuáñra mana goijjó de nai to. Ar kemor mazé, ó Lezauddin sáb, ó Thungin sáb, ó Niu Selen sáb, kemor mazé edin zuluk goijjé de, hailla fori manúic zorai de, tuáñra ek hotá ke honodin hoin no faro, tuáñra lagai diyo de to. Manúic un mari feli fele tuáñra lagai diyo de na. Ó Lezauddin sáb, tui nane ziri fuainore maijjó hoiyé de, tuáñr order loi maijjó hoiyé de, ziri fuainore to walor zaga. Walor zaga yiánor mazé añára Santiya beggún Bormar manúic zai boi táki faittam. Gaa loi gaa basai. Tui yián kiyólla nac goijjó de, añárar ekka zuab do sai, tuáñre kengori leader maintam. Tuáñre endilla maincé zodi leader manile añárattú de asé, beggún Santiya moron bade ar hono goti nai. Baf bái ókkol. Hotá buijjó né? Tuáñra báfi zaiyó. Ekkena, hotá ekkena meherbani gorí tuáñra ekka guruf asó né, Thungin sáb, Rezauddin sáb, beggúnore ekkena gorí share gorí, ekkena itarare foóñsai do. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mor báinol, kessú hotá ere dorkari hotá, beci zoruri hotá, onorare tala fúnai di. Toi yián marai ki hoiyún, ki pegam diyún? Koumor activist, koumor leader, toi tarar kessú hakikot, duwa muribbir cánor mare, onora buzi fariba. New generation olla beci dorkari igin. Zatte zana nai, ite goribo ki? Ite hoidda no faribo, koumor tarikore. Italla fottí zone share goriyún, fottí Rohingya new generation ókkol uri aiyé de youth ókkole zanai fare fán cesi. Mor báinol. Te Allah taala añárare fuza sára, maga sára, musolman banaiye, mumin banaiye, Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor ummot banaiye. Ei añárattú yián hámica kéyal rakán foribo, añárattú hondilla guzara gorán foribo, añár malik, añár Habib Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor zindigi mota. Ei yiánolla buli ere mor báinol, ze hono zindigit mare malikollai, malikor hono ekkán formadari adai gori no fare dóile nega sára, ite koumor sáte ki formadari goribo? Agar gori fare dóile onora are comment ot mare hoi aiba. Hono zindigit mare ebbare mane ki nega sára malikor hukum mani no fare de uggwá manúic, Rosul sallallahu alaihi wasallamor torika motabek zindigi gori uggwá no fare de manúic, Keéngorí koumolla ham goríbo onora hoó. Ar ite ham goríbo de yián sóiyi goríbo né náki golot goríbo? Onorar hátor mazé zo. Te onora comment ot mara hoiba, mar báin ol. Allah taala buzíbolla toufik douk beggúnore. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onorar bái Shobbir Ahmed.